ndi momwe anthu miyandamiyanda akuyankhulira akamasulidwa ku nsinga za matenda osiyanasiyana. Kuti muvutika ndi nyamakazi, msana, kuphwanya kwa thupi, kupweteka kwa mutu kosalekeza, kuotcha kapena kutupa kwa mapazi, ma asas, gasi ndi asidi ochuluka m'mimba, kumva phuma poyenda, kutopa ndi kufowoka kwa thupi kwa chilendo, zotupa zosiyanasiyana, kusabereka, mavuto osamba kwa azimayi ndi zina zambiri. Pezani umuti Bottle of Life. Tilinso ndi umuti Man Empower, umuti Slimming Herbal, umuti Skin Vanish, umuti tseketseke ndi Esnati. Umuti Natural Herbal akupezekatu maboma onse mdziko muno. Kuti mumve zambiri, tangoimbani foni pa 093 27 1999 kapena 083 696 632. Umuti Natural Herbal, mayankho mbotolo. Ya Sapota iya manoma kumva peni iya yo ali pa namba 2 maule akuti yo ali pa third marriage ndithu koma iya akakhala abambo ndiye timu yawo ti pali pa namba 12 ndipo ojambulaso ndi mmodzi wa amene amasapota timu imene ya anyamata akumpanda ndithu. Abalanzanga mu program ya lero tifuna tingonapo kuti azathu a Silver mabankers anamva bwanji kukomatu pa tsiku limene pamene iwo amatenga kapu ndithu. Koma iya tiyambiratu kuno ku Bremen kumene kuti chikwati cha mmodzi tu wa iya foja wang'ono tisaiwale kunali foja wankulu ndi foja wang'ono ndi foja wang'ono lero akupanga ukwa ndiye pang'ono poka tilowe mmene muti ngona kuti kodi mabanka akusangala bwanji atasangala usiku ya Saturday komanso fika Sunday kusangalaso ndiye kodi iwo anasangalala bwanji pang'ono poka tingona amene wanthu tikateno ndiye tizipitaso komweto ku Silver George Brian Bend kuti abalanzanga tione kodi ukwati umenewo mabanka komanso tu tsikana chaochuka temwa anapanga bwanji. George koma balanzanga bwanji tipite ku komweto ku Silver kumene tikaone kodi kumeneko zinthu zinaenda bwanji. Ine wanu George Brian kodi mavota abalanzanga tisaiwale *364# kena kunduka votera aticho tieni tuone zimenezi.
kuthokozera ulendo wa Silver a season imene. Ize itaenda kuna bwino watu kwa basi. Tangopunda kamozi. Kumulanje. Awa matende udanda ulaya. Zote zinali kuna bwino. Kodi Nkulanga. Sabino. Bogoma. Mapato chani. Ya, Venezuela. Venezuela pari nyamulejiko. Mapato chani. Kwa kuthokozera ulendo umene wa Silver wa 2024. Unali bwino kwambiri. Inonso mukazokhala mboni ati. Mene amenyera Silver ulendo uno ndi masizo nonse ndosera. Of course ya wa season yata zinangosiyana ndi mwina ndima kani zigoli something like that. So zoti timu inali bwino kale. So mpirawu waenda kuno bwino. Zangofuna kuti taluza game imodzi. Ipeti mafuna kuti tiwine. Bosa tisagonjeko mpaka tatengeje. Mabene uko mpira umaenda nyo. Ino ndi Silver yenyewe. Wenu mabanka nko. Wenu wa strikers. Machine. Spelling hapa just strikers ndi chani. Ari mukuidziwa. Kuri mapaka za chibwana. Spelling pa chani. Spelling mukuidziwa kale. Ndi chani Nkulanga. Nkulanga. Tabanga. Tipange chani. Spelling ya strikers. Tanena liruyo. Tanena Nkulanga. Balibe zo. Balibe. Kwa mnaimva hapo? Kuria. Spelling ya strikers. Season ito kumaliza tu Silver kusangala nditu. Inu yo masangala banje a season ine. Amwen, hata saka wambiri kwa basi. Andi season imene iyi, season hapa mwamba after 11 years, tiye musana tengeko ya. Ndatenga ulido. Ndeti wokondwa sizinonekeso. Mbambande. Titati tifunso kuti season imene umationesa kangati. Ndeka mbili ga. Ilipo so season imene munatonesa pokati pamene. Iyi ndataonjeza. Ndaionetsa kwambiri. Kwambiri. Lero tiona. Lero muiona. Munena zona. Musakaikireso. Ilipo lero? Ilipo. Musakaikireso. Amayi ochena bwino mabanka zinditi. Amayi ochena ndapena amasabura mabanka. Amasabura mabanka. Nana bozimayi mabanka alo sinafoni. Munena zona. Muona bosa samba bana. Wabona muona boina ako ofuka uthi kuti pepepepe muno. Nzimayi. Uri understand yourself bwino ochena azimayi osamba. Game ya lero yomalizira mukone Silver ipanga bana. Iwe otwakale yanko lake kuti liwina endi chikhojoso lilenga chikhaja ati tarenga kale ababe wabwera kuzatsimikiza kuti tarenga chikhojo. Kumene kumayanga. Wafika tutsimulicha chisangalo chanu chotani. Chisangalo chanu natenga kapita lachina. Ndiripo. Basiro. Start. Okay, kami ya lolo. Wangesa monia. Wangesa monia. Ulipaja yule. Ibira kai. Ibino. Kukona masangala bwanji Silver ya kwaniso denga chiko chimene. Na mondolo kwa mbili. Munena zona. Ndilo sangala kwa mbili. Kwani zingati lero? Zigoni zitatu. Si. Azatu akamba kunya chimodzi. Sitimwina ife Silver. Yeah. Isitimenya la tuabi. Mene zili tiona. Kobas. Tiona. Kobas. Irimo menemu. Kobas. Tiona. Kobas. Maiona? Chisangalo chanu nchotani? Chisangala le tsiku la chisangalo basi. Munena zona? Anyamata sonda amene wakulo wakali wamene wanyamata. Mudina zola ndisakembi yale. Basi pro champions mariki. Ma champions abeko mboni ya basika. Nkumana tagwera. Tagwera bana kulu kebe moti lifomu. Moti yoka malaria yi chikwama emachikwama mpaka liti. Ewa nyimbo mosi. Fanya nyimbo. Para wasangapo.
Apa mukuja chimanga chimeji mukuja ngati ma fruits sanga mujera kumpira mukuja ngati ma fruits kapena ma vegetables mukuja ngati ma fruits eti chimanga chimeji mukuja ngati chani ma fruits ya maito amene yakusapota deza pala panopo akuja chimanga ndipo chimanga chimene akuja ngati chani ma fruits akutero eti mati mukuja ngati chani ma fruits akuja chimanga chimene ngati ma fruits ndithu iya uko ndikumeneso kuli a Silver ndithu padali pano Silver ikusogola ndi chigoli chimodzi. Program yake ndimene ya Sapota tisaiwale kuti anzathu to 888 bets ndamene akutipasira programu imene chakatimo kumaso kankaka alilongwe daily nawonso kutipasira programu imeneyi ya Sapota ndithu. Kodi mwadzala kale asidiko akuti nawonso to alipomwepa ndithu kutipasira programu imeneyi ya Sapota. Abale anzanga akuti tiye tikule mbewu chokera kwa amene watu asidi kwa amene azakuliseni mbewu zeni ngati mufuna ndalama iye ayipezani ndalama tu kuchokera tu kwa amene wa 888 bets amene iye mungapage iye zapampira ndio chita bet magemu osiyana tiye tikaone kodi ma bankers akuti bwanje kutsogolo. Ndatokoza mayanga te siko mwambi ndatokoza siko kumalawi kuno masapota cha maite mkulu wanderers mukapita kunja Chelsea. Yeah. Ndepa chakumene chako ni Chelsea. Timu ina jendi cha? Pali kuli Arsenal, Man City. Chifukwa chani inu makonda Chelsea? Chelsea ndi mmene mamenyera mpira kuno ku Malawi Wanderers. Ndi meneso. Oseso nda blue white so eti. Posalengera makalasi a Chelsea. Komano mpira umene amamenya Wanderers. Amapanga mofana chimodzi ndi a Chelsea. Koma zamani madana nayo mani chifukwa chani? Mani ndi madana nayo. Potengera mpira wawo kuno kwali ngati apulet. Ndiye chili chiyonse chamani chima kunyasani ne. Eti chili chiyonse chamani chima kutani? Chima kunyasani eti. Wina atanena kuti ndikupaseni mina chipewa chamani mungavale? Simungavale ready. Chili chiyonse chamani chima kutani? Ichi ndi chamani ndavalachi. Koma amene yakuti chili chiyonse chamani chima munyasa sanga vale chamani. Koma sino amani. Koma simane kuti chili chiyonse chima kunyasani? Yeah, zochita background. Matala simunambe zimene sana nini cho? Jezi yazani? Yamani. Ndenzi mesoni madabu abazi kuti mkulu yaganiza bwaji kuti. Inu kunoko musapota chitime? Ine ni masapota Silver. Silver? Yes. Silver chani? Silver Strikers. Silver Strikers? Yes. Kodi ina ngoti strikers, spelling strikers ni chani paja? Mene hii? S T G Yes. S T G Madibaji? S-T-G, yes. Imene spelling ya jani? Ya strikers. Spelling ya strikers ni S chani? S-G STG. STG. Program yake tuntimene ya Sapota. Kumaliza kukwangula iya imene TNM Super League. Tamvapo spelling ya imene ya strikers. Pangono po kamina simu na invesese. Chetingo belela pangono tiinve spelling ya strikers. Silver. Yes. Silver chani? Silver Strikers. Silver Strikers. Yes. Kodi ina ngoti strikers. Spelling strikers ni chani paja? Mene hii? S T G Yes. STG Madibaji? STG Yes. Imene spelling ya jani? Ya strikers. Spelling ya strikers ni S chani? SG STG. STG. Yes. Imene ndo spelling ya strikers kula kadeni kupita ready? Okay sharp. Chofa chili chose chamani yinu simngatani? Jofani mavala. Sabi nokulanga? Mapa ndeti bana spelling ya strikers ndi chani? Strikers. S T R I. Akulanga. Tabera niko. Awapi? Zabino kulanga? Popo wako. Kumeneko? Zabino? Kodi pakutenda hapa? Ndaona mpano zaona ndio khalira izi. Kutenda chifukwa kukhalira izize nde ineso ningobwereka nawo det iya chifukwa chakutentha tipake chonche so mukuona bwanji mpira pamenepo Silver wina komanso iwina tikuwina komanso tinaniso tiwina mukuone bwanji pamenepo hayi modzimodzi mayanga wachani amene samusayo wanyama
wanyama akuti samusa wanyama amene ndilati ndakugulira ninu ndagulira wanyama amene timudya kunoko sanga tidya uponda chomera timudya ngati fruit kapena vegetable Apo. timudya ngati fruit kapena vegetable timudya ngati fruit redi samusa amene timudya ngati chani ndi wanyama kapena ndi wachani uyu wanyama uyuyu timudya ngati chani Yokena. timudya ngati fruit kapena vegetable ngati chani ngati fruit redi akuti timudya ngati fruit tu aya samusa tu amene ni mabanka amene watu kuno tu kusiripa tentende tentipite sokotero Kumapika kwamatsangalala kumaonera kumpira. ntchito yagwirika tinafotokoza kumayambiriro kunena kuti olotadzala kuti munthu wadzala nkhwani kuchaka chokolola ndi chokolola basi umapeza kuti umawerenga nkhwani chapakana nkulu wakula kali moto kutoyota ndiye papa satheka ligi tatenga chilichonse ndalama tatenga zache ndalama tu zambiri mabhanga tili ndi ndalama kodi mwina silanga mabhanga tili ndi ndalama zambiri ndalama zingati paja ndalama zimene tatenga mu Super League 100 million mungopempha chakonigaikoniko 1000 nde achicho ndikupasani bwanji 1000 chomweso ndalama ni 100 million ndeni chonse pa 100 million ndikupasani 1000 yotsalayo mufuna yotsalayo tikeni 1000 ndemudikire kani kakapanga kashauri ndikupasani iya mabhanka tati ndalama nkhani koma tigaireni 1000 imene akupezeka kuti mabhanka akukanikaliya tiye tionepo soto mapepa atiwonse Mayala renemu. Okay, mina kuti ine ndikupaseni malaya ndikupaseni tani neneni spelling ya league. Spelling ya league nomadi U kodi manga kuli kamera ukoko ndemoti chinga kuli kamera yokani yeah mufuna t-shirt ya jani funa t-shirt ya rene TNM mene mkumonera maitu amene itu afuna t-shirt ya jani TNM kuti ndikupase t-shirt ya TNM ndipase spelling ya league R U E UE yeah imene spelling ya league ditu ya kwa Sapota matala chukumana tu ai ndikakusoma tawe iwe sana fusen kuita iya program yake tu ndimene kusangala hapo ni mabankers ndio iya kusangala kuti iya ive hapa tungo mambo ndizizaombo ndichabe zizi sizaombo ndalive Zalive? Yeah. What is spelling live in the live? Hello. L-I-V-E. Live. Munena zona? Yeah, koma soya. Mwina ena simu na ati mayo anatipasa spelling ya ligi. Pakono pakapanji tingo pale sazo spelling ya jani? Spelling ya jani? Live. Ya ligi. Andayogala kukyasi musimudziwa. Adi spelling ligi ndi jani? Ligi. Senda bilo school ini. Yoka bilo school. Saturday mtu bilo school. School yako ajaja. Malawi sina. Akuti mapanga kumwera ayamba madanda ulo ntitu. Sabino. Chisanga
chisangalalo chotani lero? Ife chisangalalo chathu ndi chabwino kwa mphamvu kwambiri. Chifukwa Super League idatengera ku Blantyre. Lero tikumaliza. Lero tikumalizisa lero. Lero kumalizisa. Kumene ko chisangalalo chotani? Sanana choma mwana wambiri ifwe ndi kwa marenga 100 million. Mutimbira dziko na lero ndi Super League. Yeah, amene otu mapaka kusangalala tu. Ena sonu ndamenetu. Ali pamene. Kusangalala dai. Kusangalala mapaka chicha kuti umodzi. Awadeni sister ndana amene. Ni sister Bettina mapaka. Sister Bettina. Sister Bettina mapaka. Nditamva mawa sister Bettina. Muli bati mene. Sister Bettina amene. Mapakas. Ife. Mwaikonzekera tukemi mmene Kwambiri. Mwasangala bwanji kuti Mapakas akwanisa kutenga chikho chimene cha ligi TNM. Pepani Mwasangala bwanji? Ife ndivosangala kwambiri chifukwa maplayers athu ndolimbikira. Nde ngati zosatira zake ndi zimene zozoti Ngona kuti season ya mawa izapanga bwanji, Mapakas azapanga bwanji? azawinaso rizalengaso. Chabwino. Ndiye naona tukamene kama kuwa kofuna kufala bwanji kamene. Kamene kakati nduyene ndichose ichi chikuti. Ndiye simugula pamene baba? Chigula. Nemangohala ndi scarf iyi? Iti ndakuti tiwiri iti ndi chipewa chi 3000. Okay, akakati matika cha? Kabango osati scarf? Scarf ndi yankosi vesha chabwino ndiye atikamene kandikapa ndathokoza temwa lene ziko mwambi kupitira tu ndi program imene ya Sapota tamvapo tu kumeneko tu masapota ena ndi ena iye padali pa ndatizo talandire alendo amene wa Dynamos amene ali kunoko titu iye iwo ali tudzija tu ali koma mwina tisana tenu kungofuna so kuchezapo ndi Zabwino kulanga Zabwino kumeneko Zabwino meneko Cheers. Magana zitilimo mbaso? Libo. Nyanja. Kumalawi kuno masapota cha? Timo mwe Mapakas. Mkapita kunja? Ifende nda Chelsea irango pala apo basi. Tino achani? Chelsea. Kumeneko? Timo mwe. Ichiye mene? Mapanga kumeneko? Nino Mapanga. Kuleze? Wina ziteno kumena kumena? Manoma arubasi. Manoma? Pachongolero manoma? Basi. Kuli pacha namba chani? Namba 2. Tili pachongolero? Ayi. Abakiridwa muluza nani nakuti wapakali ala satani? Saimba chani? Ndiye awafuna imbebero bwanji. Tione azathu adedza ndi amene ali pamene pa maflag yawo ali mkatimwa achita mount maflag yawo patsogolopo komanso tu iwo tu ndi amene maflag yawo ndi amene ali pamenepo bwanji ndithamangire kumeneko ndicheze nawo amene wadedza kuti kodi iwo abwera bwanji ndipo zimenezi akuzilandira bwanji.
Position chan 11 yeah tilibe babu no ari babu no ile ngadi sitimenya basa iri vura so vura ben ya iri vura sasa iri pamukana uri chan kama nipo ai congratulations kwa hiyo dai twele kantengo akwira nchilo nditu padali pano tikutsalira muchamanthawi zonse adezo mangotsalira kuti nazobali ife tinavomeza kale kuti sizo linoyo sili mbali yathu imene mpira umayendera kuti nthawi zina uziyendako zikavuta kumavomereza kuti zatani zavuta apapa tabwera kunoko tabwera ndi chigumiro yonse kuti tauti draw katiluza katiwina chisomo koma tivomereze season yammawa tizikonza mungayifotokozere bwanji season imeneyi zovuta nzambiri iwe season inoyo yathu ife adedza zovuta nzambiri kuti pali vuto kuti maplayer panopa tagulisa kwambiri ndiye sitinabwezerese kuti achokaja tabwezesa motani palibe mata ichinyani mosebucha mata ichinyani amene utundi matai buchanani na game ya lero ndiyo kuperekera umboni nditu iye pamoja boka tetione kwa puputra for my bankers bwana kuyo na banji game tiwina zingati game 3-0 awa watati achinya chimozi 4-0 sekati wamenya menyo 4-0 kozoteka beti iwo ukinya chimozi peti kuina 4-0 leti iya ikunena kwa nkulu amene kuti adedza atanyia chigozi adedza atanyia chimozi koma nduti mapaka awina 4 chani 4-0 edi adedza uchinya chimozi mapaka awina banji 4-0 titu iya kunena tumene kuti mapaka awina 4-0 titu iya Sabino? Naza bokoga. Wapa radio uli banji? Wapa radio? 1-0. 1-0. Nanga umene mukonera wapa uli baba?
ine ndikuonera umene ndikuvera omwepo. Mukuonera mukuvera somwe. Ndeuli wa. Mukuvera ndi maso ababa. Ndeuli wa. Mukuvera ndi maso ababa. Ndeuli wa. Mukuvera ndi maso ababa. Maso ndi makutu momo. Atakumvera chani maso? Akuvera maso. Akuvera maso. Iya, atikulu amene akumvera maso tu. Iya. Zochitika kuno kumpira twe koma tipitira kuina. Ababa. Ati kuina. Eti? Ndithu. Chabule iya akuti iya game sija chokula. Iya, kupita mama. Kodi ichi chintu cha kutentha pamatentha? Pamatentha de okay chabule. So tipeze kumpata. Yeah. Game kwina manje. Game likwena bwino silver TV na zigoli zochuluka. Zochuluka? Komanso mene amenyera chimwe mwendana chigoli choyamba. Chinali muvu yabwino achigoli fetu kumva kuoma mabagazi kuno. Kumene kokula. Chimodzimodzi minoni ne mbale wangamu. Panopa nchisangalo yokhachoka idana kuti mwetsa zomwetsa. Yende kuchera zigoli zikati mene. 3-1. 3-1? Koma awawa atachinya ziwiri singatere 4-1 mene. Ayi sizingatheke yafa mpira kuti kusebera efe kunoko. Tikusebera mpira. Ngende unena ndizimendule nazo eti. Iwo achinya ziwiri. Ifeyo singathe kwachinya 4-1. Atikozotheka. Zikozotheka iwo kuchinya chani ziwiri ife kuwina 4-1 zotheka twete. Zotheka. Sijonje kula. Zotheka twete. Iwo kuchinya ziwiri ife kuwina 4-1 zotheka twete. Sijonje momwemo twete. Chabule iya kunena tu kwa kula amene kuti adedza kuchinya zigoli ziwiri mabanka awina 4-1. Zabwino koma? Zabwino. Game mkwena banje? Ayenda bwino. Eti? Kumene kwa mkwena banje game? Ayi kwenda bwino. Kumeneko? Ayi kwenda bwino. Mwachokera kuti? Ku 23. Ku 23. Mwachokera kuti? Ku 23. Kuti kodi naona unandikena kache? Kali kuliko? Kacho kantengo kache. Oya tango takagwireni. Mati kajani kamene? Toothpicks. Kajani? Toothpicks. Andi amene ndi jani? Toothpicks. Toothpicks eti? Mwanayi wanyamula jani? Toothpicks. Wanyamula toothpicks. Toothpicks. Iya tikoni na game tu imene ya silver komanso mwana wanyamula jani? Toothpicks. Toothpicks ndithu iya toothpicks mwana tu wanyamula tu menepo. Iya kandi zotsukira kama kandi zacha. So koma game imene mkono kuti adedza achita bwanji? Adedza achita bwino kwambiri. Inu musapita jani? Silver? Koma adedza achita bwino? Utha bwanji zigoli mpira menewo? Sinudziwa kuti utha bwanji. Kodi pacha chikho chanji mechi kodi iyi ndi Airtel kapena Castelo? TNM Super League. TNM Super League. Munali matimu angati? Matimu sindudziwa kuti anali angati. Simudziwa eti? Matimu angati pacha? 16. Kumeneko? 16. Iya akuti matimu analipo tu 16 nditu iya kumvapo tu mayitu amene mungati achicho mwina mungu yankhula ndi iya amuna ukaka tafunaso yankhula ndi ndani? Ndi mayeti amene mwana ananyamula chani? Toothpicks. Toothpicks. Chani? Apa ndezwa kamba zambiri palibe ifeyo tikungosangala kuti basi tingomwa mkakapo. Tikungosangala pano ndi chimwemwe chokha basi. Mbona game imene ichabanji? Game imene ine ndikuonera ndikuona kuti ikutha 2-0. 2-0. Awawa adedzawa atanyiya chimodzi. Game imene ife singathe kuyiwina chani? 3-0. Tukoza kuiwenaso. Kuthekera kulipo kuti tukoza kuwinaso. Kuiwina deti. Zikoza kutheka. Atati yo anyiya chimodzi ife tiwina chani 3-0. Tuwina 3-0 tukoza kutheka. Chabule sicho cheti. Zona zake. Chabule. Iya kunena hapo kwa iya akamuna amene akuti adedza atanyiya chigoli chimodzi akuti mabaka awina 3 chani? 3-0. Awina bwanji? 3-0. Ndizotheka nditi. Zotheka.
ena angoti strikers kodi spelling strikers ndi chani ena kungoti chani strikers silver strikers spelling yake ndi chani strikers sindikuziwa silangapata timati silver the spelling strikers ngakya sindikuziwa koma atati adetsa chinya chimodzi asiliva kuzokwina 3 chani 3-0 adetsa chinya chimodzi bagala awina 3 chani 3-0 kunokosera ngati kuti ngomwe ngati ndatiramo mchere pang'ono tingamwe ngati fruit kapena vegetable tingamwe ngati chani ngati ndatiramo mchere tingamwe ngati chani vegetable eti chamina kuti madzi amene wawa kungotiramo mchere pang'ono tiyamwe ngati chani vegetable eti zero mkwatini Tara wambiri nile Sapota akuti awama zisata mazisata matibaji inondo atani awa matala akuti akunama amene akunama ina ndi mabanka okay dikanikai awa akuti samazisata matala adedza tata chinya chigoli chimodzi silive koza kuina 3 chani 3-0 3 chani 3-0 Zabwino matala awa makasbeki kwambiri spelling kasbeki ndi chani spelling kasbeki ndi chani spelling kasbeki ndi chani ale baba kona spelling kasbeki Siliva kumeneko Siliva ndi abati kuja ena matigado medu kuti unosa ngati uja ngosapika situ kumwena china chine tikuja ngati fruit kapena vegetable tikuja ngati vegetable ngati vegetable iya kunena poti kunoko tikuja ngati chani chinango chimene tikuja ngati fruit kapena vegetable vegetable mweyo Zabwino mungomvera zakuchivinda nini akarama pesa nchino vajana amene ndi kasava akuja ngati chani ngati fruit kapena vegetable kasava mukuja ngati fruit kapena vegetable mukuja ngati chani ati vegetable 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 Zabwino kulanga Zama player kapena za ai za jeni za zova unali yesu sizama player okay musaga kuma Sapota kapena ali guli sawa isine matya magorofu magorofu kwa kizungu simulu de ila pira okay awa masoko sana masoko si pachichewa pachizungu ndicha Siroteni Stonken pachichewa okay acha bwana hii ndichani pachichewa Groves pachichewa pachizungu Sokosini pachichewa ndichani Groves pachichewa pachizungu ndichani mwaliba Groves pachizungu nini bala ligana tanena nini ndifati choke pachizungu ndicha Stonken pachizungu pachichewa chani Groves pachichewa pachizungu Stonken ndiya imene yauti ndi Stonken pachichewa kulanga zabwino nakandikhala kuti kulanga pompa zabwino koma game mkuyona banji kulanga 15 mpira kumafunga sure nde inu muli mbali tiwe ineyo chiko chinapita kala mwene ndenu usana kuti ndi mbali kumabe alese atenga basi maule ti ndo ine ndo wanderers wanderers ngoti manga chile membere chisoni pang'ono
Sikuti fundi chanu mimi kuchaku. Team ya maplayer ndio ilipo kwa maana I don't know why. Takakamba nao ni mimi na kapina inyo kaka kuverani. Ine ndo Wanderers. Mama na ngubaya kuti Silver itengeli. Yeri bana wangati. Sure. Chama. De mene mukoni na pamene papa mukona kuti bani. Ababa asili pa samari pang'ono. Tuwekona kuti second half idizayamba kubweramo. Ikoza kwa dzimusa. Ya nyakala chigole pa penalty. Kumabe akoza kuwina a design kutoka. Asili pa chenjere. Kwa chimponda ni sasa na kuti mamisa kamena uchitika wasaja akoze konza hapo ndi hapo. Otherwise ali la lero ngakhala utenga ligi kumata kulira. Akoza kulira ngakhala utenga ligi. Ati chamuno tupase ni mu photocopy TNM Super League 2024 mungai photocopy bati. Okay, TNM Super League 2024 inali yovutira pang'ono. Komabe Silver inendona kuti mponda uja nabwa ni nzeru zina. Yeah, of course bule zinazamba mwapenda yazaza matoka kumapedopedo chikho chitapita kale. Yeah, ndebe ndifo kuza moto kuti Silver inakwenda kutenga ligi ifona kuti mponda anabwa ni nzeru zina. Yeah, otakataka kuti season ikamata ndikuti atule maplayer apo ndi apa awiri atatu 4 5 ndikuti atachitiriza chikho chitsogolo kubwera. Ndatokoza. Ndifo kuza moto. Siko mukwambira. Komano ndidanda uli nendo wa Wanderers. Komano Wanderers jet. Wanderers. Inendo wa Wanderers. Komema likumudwisa. Of course kwa sababu opportunity kulika stroke up it. Mwina atalimbikira ku kapena atengeko chikho chicha. Mpinga njira chama ithandiza timu ije kuti mwake izipeleka malizatsi. Koma otherwise maplayers mwana machira pa ground zosalongosoka. Ka ngaikonze bwanji ka penepo. Mwina mukati neneleko kumene kuti utenga ukafika umene. Masapota ano Wanderers akudandaula. Ka. Kodi ati Wanderers spelling Wanderers ndi chani? Wanderers spelling ndi W A N D E R E-S Wanderers. Spelling out that Wanderers kapena Wonders. Inu mandipasa Wonders itikulaka. Ndio basa Wonders. Mandipasa Wonders. Ya, imezo kuna vebu ndi Wanderers amene yoyo. Tapanga nisoni? W A N D E R E S Wanderers. Akulaka. Magroves pachichewa pachizungu store? Siroken. Pachichewa chani? Siroken. Iya pachizungu chani? Pachichewa mati magroves magroves pachichewa pachizungu store? Siroken. Program yake tuntimene ya Sapota kulu tu amene wanyamula Stonken. Tibwezere kodi reverse ilimo wen? Ilimo reverse? Ilimo wen? Ilimo wen? Ndatokoza kuloka. Ndatokoza. Ngati finals na kupata kulisa lero ndi basi. Basa baba ndi chimwemwe timu yathu chaso size isoraniso kanaso. Mada? Size kukanaso ukuzani. Ndi mabanja? Kwa amene ebini matengayo 5 fans. 5 fans? Yeah. Ngati ndakugulira ne chips chichi. Muja ngati fruit kapena vegetable. Muja ngati fruit. Muja ngati chani? Fruit itwe. Mukulisa ngati ma fruits kapena ma vegetables. Ma vegetables. Inu mukulisa ngati ma vegetables eti. Awa ni majani ma vegetables. Koma iniyo mukanje muja ngati chani? Fruit. Omaji. Mumagwana. Mazira wawa. Ndi mazira acha? Anku. Pachizungu? Chicken. Yeah. Pachichewa mazira, pachizungu chicken. Yeah. Ndi awawa. Jadi na mjera nchere kunoko. Muja ngati fruit kapena vegetable. Muja ngati vegetable. Niyo mukulisa ngati chani? Ma fruits kapena ma vegetable. Mukulisa ngati zakudya basi. Zakudya basi eti. Koma inu muja ngati chani? Vegetable. As a relish. Acha? Relish. Muja na sima. Sinuja sima. Jeli kalamangi relish. Nangase maona mabangila sabula wake karumaru ndio basi. Ndio. Ndatokoza. Iya mkulu tu amene ndatokoza mkulu wake. Koma zikuteke? Hapa. Timu hapa hiyo yanu njia. Ni wama noma zilila kuweka kusakuonera jana. Wama noma? Sisi natendere. Ya zona zake. Manje.
tivomereze kuti sizili bwino basi. Sizili bwino be? Iya, kana yake tunti pakono poka tentingona ground imene. Mapaka popita munditenge ditu abazanga kona sombali meneyo ndikumene sotu iyayi akuvila vinawo kuti azinthu azili Katundu ndi watu wa Ifa Banka, timu ya makobidi wavesesa ndipo lero muiona zeni munena zona ndipo muiona ndithu muiona ma champions ase kwanga yes madi majani ma champions yeni kodi Castelo bachatili Zakastelo tukabalaga Subariki Aticho Zakastelo ayama tukabalaga Subariki yama tukabalaga Subariki iya tukabalaga Subariki chiri tupano pakati pa Silver Stadium ndikupona mapakas akuwina kuchinya ena kufanya timu yekona nkwepo zosangala mapakas timu ndio mwe ya jicho sini musini timu ndio mwe tadi timu ndio mwe akuti timu ndio mwe ya ipaka meka dimene ya Sapota ya kucheza hapo ni mababa timu ndi omasolo mwe timu ndio mwe baba yeah kusangala hapo tu kuno tu ku Silver Stadium kona uya antu kusangala kuti ya game timene nditu
pang'ono-pang'ono tikakuoneso ana amene iya paka ndipo ndi mapaka nditu game ikoneka kuti yatatu pamene panditu yayi koneka kuti mapanga kusangalala nditu epa angodusaso zinthu zochitika mbere tikuonera tu pamene panditu yayi ena kutani koma kusangalala kuti yayi zinthu zachitika tu pamene panditu masapota kumeneko Sapota. Kwa inaenda unakuti tashika bino kwa ulomo bwana pota. Kwa mibado yochuluka anthu akhala kukhulupirira mankhwala ochokera ku zomera. Thank you so much Umuti. Ine nalonga apirikado kwa Umuti tangu yaje ndipeja maningi. Natasha sana Umuti. Yewe chomene Umuti. Ziko mobambili Umuti. Umu ndi momwe anthu miyanda akuyankhulira akamasulidwa ku nsinga za matenda osiyanasiyana.
kodi muvutika ndi nyamakazi, msana, kuphwanya kwa thopi, kupweteka kwa mutu kosalekeza, kuotcha kapena kutupa kwa mapazi, ma asas, gasi ndi asidi ochuluka m'mimba, kumva phuma poyenda, kutopa ndi kufowoka kwa thupi kwa chilendo, zotupa zosiyanasiyana, kusabereka, mavuto osamba kwa azimayi ndi zina zambiri. Pezani umuti Bottle of Life. Tilinso ndi umuti Man Empower, umuti Slimming Herbal, umuti Skin Vanish, umuti tseketseke ndi Esnati. Umuti Natural Herbal akupezeka maboma onse mdziko muno. Kuti mumve zambiri, tangoimbani foni pa 093 27 1999 kapena 083 696 632. Umuti Natural Herbal, mayankho mbotolo.